Akhei aphan kedo arloso atum abangke di la Karbi Anglong arisomar atum aphan di arkan ponpet si di labangso akam. Karbi Anglong ke pini pen ke risomar avelo, sob sarmar saidelo, la kengsangso atum abangke hala abangke arloso ta ponlonglang, lapen abangke halongle ta nangchiraidun longlang. Jirpo atum, patumi hejong pusitame inut a-Karbipi Bengali pu along kachokatdun pu amat hadak rongso abangke di nepdun cheklo. Lapen ke nepdun cheklo, mesenlo, nepdun longle puson hedi labangso a-Karbipi ta hedi kopi tong kachemandun pon hedi ma chinidunji. To lasonsi di bang akhei aphan kedo arloso atum abangke di la Karbi Anglong arisomar atum aphan di arkan ponpet si di labangso akam abangke di keklemlo alam abangke. Mane di Karbi Anglong ke pini pen ke risomar avelo, sob sarmar saidelo pusi di ha bang akhei along di katdun, sarmar ta avelo pusi di ha bang akhei along si di lasi ke katdundunlo alam abangke. Mane di Karbi Anglong arisomar atum aphan abangke di amek checharong-edetlo hai akorjang bang akhei aphan kedo atum abangke di. Lasonsi di penang an atum abangke di bang akhei aphan kedo atum dopik. Itum Karbipimar atum abangke di. Sita hedi bang akhei atum akere abangke di itum Karbi Anglong along alongle atum kosonsi nangchiraidun chom thekji ma pu aphan si latum hedi dak ene latum abangke dak aning kedok nangchikrongdun mate ene nangchibiatdun lason chot latum abangke. Mane hedi example jo neng di atum aphan example nangpaklang pon chulipo pini avi cholong pusitame di example jo komane sopi abangke hedi bang aphan dokoklo lapen abangke bang aphan dokoklo. Chiklo jon pho jon throk mate ningkan isi an ke dodunlo lapen abangke hala Bengali hakeng bang hem, hakengsangso hem dodunlo. Lapen abangke aphi an abangke itum la Karbipi abangke hadak abangke dodun thekthe pu lahai hem nangchethanpo mate di lapen abangke hem nangchethanpo lapen abangke api apo atum pusitame mehenu pusitame asopi pine apre chinghon dukji alam abangke. Lason chinghon dukpo apre ke hedi halatum asopi atum aphan abangke chehangdetpo dak itum Karbi Anglong along. Lapen abangke Karbi Anglong along latum api apo atum jongsi longle adang phe-o pore halatum aphan di hala kengsangso atum aphan abangke longle pekchompo ladak. Pekchompo. Pekchompo kalite longle jongsi ave te along kaprek pusitame di nampidun chompo. Lapen abangke nampidun chompo lasonsi di hala bang hala kengsangso atum abangke di lasonsi di longle abangke di nangchiraidun longlok titi alam abangke lalo. Lapen abangke bang akhei atum abangke dak abangke alele alelelo alam abangke. Arloso ta ponlonglang, halongle ta hedi dak Karbi Anglong along aro nangchiraidun chulonglang arloso atum alongle pusitame. To lasonsi di penang an atum abangke di do lapuson sitame itum Karbi Anglong along abangke di. Bangso avi jo abangke just example chot labangke example chot ta kalilo labangso alam abangke di ahok lo don marli atum labangke di nangtum sitame nang theklonglong arjudun longlong thaiji mene labangso alam abangke. Hala kengsangso atum abangke hala abangke arloso ta ponlonglang lapen abangke halongle ta nangchiraidun longlang. Lapen abangke latum first nangchiraidunji abangke inut nangchiraidunpo mate di. Lapen abangke laso aphi abangke latum la kengsang atum abangke asopo asopi dopo latum ta. Abangke lasonsi di latum ta longle abangke dak nangchinamdun bom nangchiridun bompo. Lapen abangke labangso arloso kepondet abang aphan sitame latum ta dak doji alam abangke disi lo dak abangke di. Lasonsi di amatsi di hala abangke pahin tan. Hala abangke di bang atum kosonsi nangchiraidun aret tima abangke di lalo. Di longle kekon abangke di longle bang akhei atum nangchiraidun abangke di number one ke lata isi lo don marli atum. To lasi pini alam arjan abangke di arji pading relo pas kangton ba don marli atum kadokave rat aphan sitame di dome thangme kardom lapen abangke next video di aro chetong pon chunang dei ho.